Le mâle vient tout juste de saisir la femelle et l'accouplement commence. Et ça va se terminer très rapidement, mais qu'est-ce qu'il se passe après? Devant vos yeux, vous avez une femelle libellule déprimée en train de pondre ses œufs. C'est une espèce qui est extrêmement commune en France car on la voit toute l'année et sa méthode de ponte est pour le moins particulière. Elle va d'abord chercher le meilleur endroit où pondre ses œufs puis effectuer des manœuvres aéronautiques spectaculaires. Et pendant que madame est occupée à pondre ses œufs, le mâle tournoie autour afin de la protéger des prédateurs. Il vaut mieux à ce moment-là éviter de pénétrer sur son territoire car il n'hésitera pas à attaquer le moindre insecte volant qui s'approche un peu trop près de sa femelle.